What? A bydd Ifan ma i sôn beth sy'n digwydd ar y ceir rygbi dros y penwythnos. Felly, welwn ni chi mewn dwy. Ni yn y gegin, hoff bit fi o pnawn da. Reit, na Rhys weid, Lys, bod ti'n neud cawl. Fi'n credu bod yn neud mistake, dim cawl o yna fe. Wel, Stiw, mae cawl, ti'n modd, cawl yw cawl fe, i ni yng Nghymru. Swp yw'r llall, a Stiw yw Stiw. Ie, lobscows ydi cawl i fi. Ti'n cael y chats fan ama. Ond dwi'n gwybod beth i'r... Wel, galwn i fe'n Stiw. Stiw. Alright, Stiw. Ie, a hefyd, mwyn arbed, ni'n gwneud y cyfan ar y top yn hytrach na, yn ymal iawn, yn y gorffennol, ni wedi dechrau pethach fan hyn, ni wedi lliwio fe, ni wedi dod i fe'n pan, ni wedi dod i fe'n y ffwrn, fwy o olchi lan, fwy o drydan ac yn y blaen. So, un pot, so un crimpan da. A beth dwi wedi gwneud fan hyn yw torri wynwnsyn lan, dim yn rhy fan, a sfi'n licio cael, bach o bits, o chunks mewn yn y stiw yma. Dyn ni ddim yn walu fe'n fan, felly mae hwnna'n mynd nes i weld beth ni'n bita. A fi wedi ffrio gyda'r wynwnsyn, bach o olew, fi wedi ffrio, jyst er mwyn lliwio, ond dyn nhw ddim wedi coginio trwyddo yr Cwy Iar. Llwch chi ddefnyddio unrhyw gig yn hwn. Llwch chi hyd yn oed defnyddio pysgodyn os chi am. Llwch chi ddefnyddio darn o samwn neu rhywbeth fel yna. Mae lan i chi a beth ma'ch budget chi yn gallu fforddio. A hefyd, chi'n gallu cadw'r cig mas sy'n hyfryd. A beth sy'n gyda fi fan hyn yw amrywiaeth o bethach. Mae lot o swaps gyda fi. A fi'n credu yn dda i gofio yna. Os na chi moyn bwyta'r cig, neu cadw'r cig lawr fel bod chi'n gallu dod i'r llysiau lan, to mwyn safio arian, chi'n gallu prynu butternut squash. A dyna beth dwi wedi wneud yn yr un fi wedi wneud yn barod. Hefyd, gallwn ni ddod i bach o'r chickpeas yma. Mae hwn yn codi yr protein, felly am beth ffordd da o gael rhywbeth gwahanol a ffeibr falle mewn i'r plant yn gwrs. A wedyn, o ran yr spices a phopeth arall, mae dy fi garlleg fan hyn, a mae rhaid fi gyfadda, fi wedi bod yn ymladd hwn. Mae'n i mawr, a mae fe'n solid, fi'n ffynu cael ar agor, a mae hwnna'n wir chi, okay? A dyna fi wedi llwyddo o'r diwedd. Ond, mae'r tin yn haws i agor. A gyda rhain, achos bod nhw mewn olew, a wedi bloseiddio tamed gyda garlleg, gyda chili, chi'n gallu just i walu nhw. Chi'n gweld fe mor rhwydd mae hwnna. Mae mor rhwydd. A wedyn mae hwnna'n gallu mynd mewn bron o fod fel past, heb unrhyw ymdrech o gwbl. Odi, ond chi'n meddwl, y peth yw, os chi'n prynu o'r rhain am falle 60 cinog a chi ddim yn ei ddefnyddio fe gyd, mae'n gwastraff, ond chi'n cadw hwn yn yr oergell, mae gyda chi am wythnosau falle misiodd. A wedyn, mlaen at y sinsir, gallech chi ddefnyddio sinsir ffres, ond neu'n pwdwr, fi'n defnyddio un bach ffres fan hyn, mae hwn yn para'n dda, a mae'n dda i gael sinsir ffres amser hyn y flwyddyn. Mae'n neis mewn te falle gyda lemon, dŵr twym ac yn y blaen. Just i dynnu'r crôn i ffwrdd gyda cefen llwy fel yna, i dorri fe lan mewn i tymeidiau bach, to a gosod hwnna mewn. Mae hwn yn creu blas a mae'n creu rhyw fath o dwynder mewn yn y ddish. Mae'n twymo heb bod yn rhy dwym o ran space. Wedyn mewn at hwnna ten, fi'n mynd ddod i bach o turmeric mwyn cael lliw. Fi'n mynd ddod i bach o... Fi'n defnyddio yr spice Cajun seasoning fan hyn, ond gallech chi ddefnyddio beth sydd gyda ni garam masala, neu just chili arferol. Be seasoning? Cajun seasoning. Mae'n gyfundau... Ie, sawl spice gwahanol mewn mix bach, ond to defnyddiwch beth sydd gyda chi. Wedyn, mlaen beth arall gallech chi ddod i tin tomatos mewn, ond fi'n mynd i arbed mwy o arian, fi'n just yn dod i bach o stoc fel yna, a hwnna'n tywilu'r cyfan. A wedyn, tin o... yr llath coconut. Mae hwnna'n gallu bod yn weddol trud. Felly falle ddewch chi moyn defnyddio hanner tin. Os chi'n defnyddio tin cyfan, mae'n mynd i gosti ddwywaith cyment, ond amser chi'n tynnu fe mas o'r tin, mae mewn 2 rhan. So weithio, os chi'n haneru tin, chi'n cael pina yr llath neu'r darn solid. Felly dodwch mewn bowlen, cymysgwch gyda wisg bach fel hyn, a mae'n cyfuno'r 2 ochr, a wedyn gallwch chi cael a defnyddio hanner y tin. A allwch chi ddod i'r llall nôl mewn cwpan bach yn yr oergell ar gyfer diwrnod arall. So chi di haneru faint o'r coconut chi di dod i mewn. Nawr te, mae'r cyfan yn dod at ei gilydd nawr, a beth bron y bod sy'n eisiau gwneud nawr yw just halen a ffibr, ar space mewn, a ni'n mynd i ddod i clawr ar y top, a allwn e am ryw 20 munud i hanner awr, tan bod y Cwy Iar wedi coginio. A wedyn, ni'n mynd i orffen e off gyda bach o pinafal. So, se ti roi yr wompyn o squash na mewn, bydde 20 munud yn ddigon i hwnna?
bydden ni'n defnyddio hanner yr butternut squash, hyd yn oed corder os ydw yn enfawr, a bydden ni jyst wedi dod i hwnna mewn gyda'r chickpeas fyna, a wedyn jyst i ellwn nhw i fydferwi mewn yn hwn gyda'r cyw iar tan bod y cyfan wedi coginio. A dyna beth sydd gyda fi fan hyn yn barod i chi gael blasu nes ymlaen. So, chi'n gweld fwy o llysiau yn hwnna. Felly costi ti'n mynd bach yn fwy, ond gallech chi fita hwnna wedyn heb y cyw iar. Felly mae hwnna yn arbed arian. Mae lan i chi ble chi moyn gwario. A ti... Go on. O, sori. Nes ymlaen, dwi'n meddwl ti'n mynd i ddangos ni faint mae'n costio. Mynd i ddangos faint mae'n costio, ydw, a fi'n mynd i wneud cwpl dip bach rwydd i chi, a bara fflat wedyn i fynd gyda. O'n i'n mynd i weid pa cab ti'n rhoi gyda fe, so ti'n mynd i wneud bara fflat. Fi'n mynd i wneud bara fflat, ond gallech chi ddod i reis. Reis, ie. Gallech chi hyd yn oed gyda'r plant i ddod i fe gyda pasta, beth yw i hoff beth? Ie, neis, neu ozo. Ie, lyflu. Nes i hwnna ar y rhaglen rhyw... sain o tawr wythnos beth mis yn ôl. A hwnna, ie, yn hyfryd. Unrhyw beth sy'n mynd i lenwi i fynd gyda hwnna. A ti'n gweithio, mae hwn yn bryd rhad? Mae hwn yn bryd rhad. A mae'n gallu bod yn fwy rhad fydd os ych chi yn defnyddio yr swaps bach. Secret swaps. Edrych ymlaen, diolch yn fawr, Lisa, fyddwn ni'n ôl yn nes ymlaen yn y gegin. Rhan te, os oeddech chi yn gwylio heno neithiwr, Lisa, ti'n gwylio heno neithiwr? Na. Fysych chi wedi gweld can arbennig iawn, sef can heno a Prynhawn da. Mae'n arbennig iawn i fi. Wel... Rhys sgwennodd i. Na. Fi ag Iwan Pits. A mae ddathlu, wel, bod ni wedi mynd trwyddo ar World Cup. O, Cymru yn y World Cup, yndi. Mae i weld ar ein sianeli cymdeithasol i gyd, so ar Twitter ac ar Facebook ac ar Instagram a YouTube, cerwch chi chwn dan i fanna, ond da ni yn mynd i ddangos i rwan hefyd. Mae werth mynd ar y Twitter hefyd i weld yr takes gwahanol sydd am y gan, lot o beth difyr yn cael ei ddweud. Rhai thumbs up, rhai thumbs down. Dyma'r gan. Lisa, a dyma fyddwn ni'n neud ar ôl yr egwyl. Dewch nôl i flasu efo ni. Croes yn ôl? Croes yn ôl, ie. Sori, o'n i mewn spam. Yn siarad am spam. Dwi'n licio spam, di hi ddim yn fan. Diolch i gyd am yr eich cyfarchion draw i ni yn Prynhawn da os yma. Dyma ambell un yn rwan. So, fydden ni'n cychwyn off pen bod hapus gan y teulu i gyd i Brenda Evans o Glydach yn 84 oed heddiw. Cariad mawr oddi wrth Catrin, Rob a Rosa sydd hefyd yn deud sori mawr am ddatgalu eich oedran mami, ond dyn ni gyd yn meddwl byd a dych chi'n edrych yna'n ffantastig. Mae yn. Penblwydd hapus i Sophia Campbell ar y 60 o Hydref wrth mam, dad a'r teulu i gyd. Llongychedau i Sean Eilir Roberts am ennill y wobr ar werthwr newydd y flwyddyn yn seremoni gwobrau ffermio Prydain. Waw. A hysbys cloi fyd, heno am 7 yr hwyr a thrwy'r dydd fori o 10 y bore, bydd eisteddfod Clwb Ffermwyr Ifanc Sir Gar yn cael ei gynnal yn neuadd San Pedr Cyrfyrddin. Diolch i chi gyd am yr hynna. Mewn i ni. Rwan te, Lisa, beth sydd wedi digwydd ers i ni dweld i Lisa? O, sori, y ddwy Lisa. Wel, fi wedi tynnu'r clawr i ffwrdd, a fel chi'n gallu gweld, mae hwn jyst wedi bod yn fydferwi fan hyn. Mae'r cyw iar nawr wedi coginio, os chi'n moyn checo fe. Thermometer mewn 75 gradd yn y cor a dyle hwnna fod yn iawn. Fi wedi wneud bara cloi fan hyn a fi wedi wneud e o'r blaen cyfuno blawd hunan godi, y self-raising, bach o iogwrt naturiol. Fi wedi dod i peth Nigella, hade Nigella sef y black onion seeds mewn fyna. Cyfuno'r cyfan, dod i fe yn y pan a fi wedi ffrio hwn ar y ddwy ochr, felly na dynnu hwnna mas nawr. Hold o bo, pan ti'n gael nhw'n hade Nigella? Dyna'r enw arnyn nhw. Nigella seeds. Ti'n meddwl nawr beth o Nigella? Nigella lwys ymlaen. O'n i fel gwneud pob peth. Wedyn ni orffen hwn off, fi wedi dod i'r pinafal o dim. O, di wna'n golygu bod chi ddim yn hoffi? Na, sgynna'n a hefyd, os ydw wedi anweddu gormod, tamed o'r sydd. Mae hwnna yn ei felysu fe, a mae'n gorffen e off ac yn ychwanegu bach o bopeth nôl mewn fyna, fe bod e'n llifo yn bach yn well. A wedyn, da gyd dwi'n mynd i wneud nawr, yw torri darn i'r ddoi ohonoch chi o fan hyn, fi'n mynd i ddefnyddio'n ddilo. A fi'n mynd i ddod i hwnna ar y plat fawr. Fi'n mynd i dynnu darnau o'r cyw iar mas, mae pwysau yn hwn, fi'n mynd i ddod i fe fyna. A hefyd i orffen off, jyst i gael rhyw newidiaeth blas a thymheredd, fi wedi wneud dip fan hyn allan o iogwrt naturiol to, iogwrt groegaidd, a fi wedi ychwanegu cucumber, a fi wedi ychwanegu bach o coriander. Felly fi'n mynd i ddod i hwnna yn fyna. Mae hefyd yn rhoi lliw gwahanol, ansawdd gwahanol. A mae'n neis i gael rhywbeth twym a rhywbeth o'r gyda'i gilydd. Digon o hwnna. A wedyn, wrth gwrs, i orffen off gyda'r saws a bach o'r pinafal fel yna.
Mae ti'n gael hwn yn curry? Wel, o'n i'n dweud, mae'n lot o fwydydd gwahanol a'i cyfuno, yn does? Mae'n bron o curry, bron o stiw, diolch yn fawr iawn. Rhyw fath o gyrri. Bach o groegaidd. Ie, ond mae lan i chi faint o space chi'n dod i ono fe. Fi wedi dod i, os chi'n gallu gweld fan hyn, peth ffagwyrdd oedd gyda fi yn yr oergell. Fel wedes i gynne, dod i yr butternut squash. Just i ddod i bach, nid e fwy swmpus i fod yn... Lle ti ddefnyddio unrhyw beth stati yn y cwpwr? Unrhyw beth sydd gyda ti. Taten felys yn hytrach na y butternut squash. Fel wedes i, lle chi ddod i tin tomatoes, mwy o'r fagris yma, yr chickpeas, unrhyw beth chi'n hoffi. A yn enwedig, os ych chi falle ddim yn gymryd cymaint o gig dros y gia, dodwch pethach sy'n uchel mewn protein mewn. So gweithio ni am y pris nawr, Lisa? Y pris, dyle'r prisiau i ddod lan fi'n credu. Llai na 4 pint. Tin o y llath coconut, tua 80 cinog, defnyddio ni hanner, felly fi wedi dod i 80 cinog lawr fyna, so bydde fe hyd yn oed yn rhatach. Garlleg, rhyw 10 cinog, y pin afal, hanner tin, 35 cinog, wynwnsyn os chi'n prynu bag mowr, a hefyd, y Cwy Iar, ddefnyddio i baged enfawr fan hyn, 12 darn am £2. Wow! So mae 5-60 fyna yn ormod o gris, so really dyle fe fod yn rhatach beth sy'n rhoi arian falle yn sbar er mwyn prynu iogurt a cucumber er mwyn cael fwy o ddeioli to mewn i'r dish. Felly mae'n bryd resymol iawn a gallech chi wneud hwn mewn bulk, felly gallech chi rhewi peth neu jyst cael e dros 2-3 diwrnod. A'r bit pwysica, yw mae'n lyflu. Mae'n mor neis. Ond cofiwch nawr tra bod ni jyst yn stwffo fan hyn, cofiwch am yn cystadleuaeth ni i ennill llon gwlad o bethau Calan Gaea. Y cwbl sy'n chi wneud yw ateb un cwestiwn eitha hawdd. Beth yw Prifddinas Cymru? Efe 1 Caerdydd, 2 Caeredin, 3 Caergrawnt, ac i gystadlu, ffoniwch dim 8443 351244. Mi fydd y llinellan cae am 3 o'r gloch heddiw am y rheolain llawn e-bostwch prynhawn@sinopolis.com. O ti'n mynd i ddweud y rhif ffôn eto fanna? O, un fi fod i, wedi ddwy waith, ti wedi sbwylio hwnna nawr. Reit, mae'r crowd nôl yn llwglyd i gyd. Watch o di, Lisa, ti'n nerfus, mae Meg ma, pa ti cael dim byd yn wrong nawr yn chwini. Cwyno mewn nes. Fe wedi gweithio na ti. Swn i'n teledu. Just ar ôl i stop y ffilm o. Reit, Meg, fi'n ddechrau gyda ti. Beth ti'n neud pan wythnos ma? Wel, dwi'n mynd i Bucharest fory. What? I know, yn Romania. Dwi'n mynd am just couple of days bach, cael break a just, yeah. Rhywbeth munud ola, neu o ti? Na, da ni wedi bwcio hwn yn eitha hir. Mae fi a criw o ffrindiau yn mynd. Da ni'n mynd i'r opera. Wow! Da ni'n mynd yn really fancy, ond... Gwaraidd. 5 pint am docyn i fynd i'r opera. Oh, wow. Really? Yeah. Wow, so, Meg. da ni'n mynd i cael fancy night. Cool. Night at the opera. Rhywbeth mor exciting am awys? Na. Oedd yn wael i fi ddechrau fan ar. Lecrwydd mewn gys dy fi. O, mae hwnna'n exciting. Wel, a wedyn diwrnod wedyn yn amlacio, diwrnod yn ôl, achos bydd yn dywyll dy fi. Ie, Chos bydd rhaid, ie, gwmwys. Be chi'n mynd i wneud fel... O, mae'n dibynnu ar y tywydd, ydw e. Felly bydd, ie. Mae hynny hefyd, fel ti'n dweud, yn dibynnu ar y tywydd beth dwi'n mynd i wneud. Siwr o fod mynd am dro ar y beic bore fori gobeithio. A wedyn, dwi'n meddwl bod hi'n edrych yn dda iawn dydd Sul, mae'n edrych yn lib iawn, so falle mwy o... Lisa, bwyd yn gorgeous, diolch yn fawr iawn, diolch i chi gyd. Wel, na ni am heddi ar pnawn dy da fo wedi Rhys. Ta-ta, wnaeth chi wythnos nesaf, mwynewch!